Kapag ang buhay mo'y malungkot, huwag kang sisimangot. Kapag kusa'y walang pera, daanin sa tawa. Wala ng pera, sisimangot ka pa. Sisimangot ka pa. La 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 la. La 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 la. Kapag ikaw takot sa mundo, Dala ka ng aso. Kapag ikaw takot sa daga, dala ka ng pusa. magsasawa ka sa kuting at tuta. Sa kuting at tuta. La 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 la. La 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 la. Sa lawikain, ito ay bago. Pampalipas oras lamang lahat. Biru-biruan lamang ang payo. Kami nanunuya, natutuwa, natatawa lang sa mundo. Sasalikain, paniwalaan ng lahat. Parang balang ng lola't lola mo. Sinusundan ka, mga salitang pinaghalo-halo na parang mais kunyel. Eto na, tara na, sundan nyo na. La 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 la. Ang taong may tiyaga, siguradong may nilaga. La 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 la. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Pag lalaki may bigote, maraming babae. Pag babae may bigote, ito ay lalaki. Ay, papi. Kuwi daw sa syota na mayroong bigote. Na merong bigote. La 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 la. Ang taong may tiyaga, siguradong may La nilaga. la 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 la. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. La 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 la. Mga salawikain na dapat ninyong sundin. La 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 la. TC